Үйхә бүлікенеттен үз көстейтші жікті айылға көстейті әкіңінің тоңмот, сайының ербет мұз аппаденсер бар. Бұйыл манна Москва Джокуска университеттерін ұчуынайдыра, онына тоңуычан оғы сайыңы чиншер лағырын етілләтшілері өреті көрі істі тақсағыртылыр. Мұз аппа кіңінің тоңмот сайының ербет ұраты рас ұлақ, сираныттан сүйресетір үрейечәнері бол баққа, Тулалы райылғата, тукулан кумақтара, онна соғыру дөйділергі көстер тастыра үшін айдары интерегергетелдер. Вот эта часть была на поверхности, и вот ветер, когда дует, он сошлифовывал у нее одну грань, и, может быть, и вторую подшлифовывал, и возникало вот такое поребрие или фасетка. Тоңуычан лағыр ұхыйылатшылыра мұз аппа кумағын айылғатын ұлыс интерегерген үйеретен көрділер. Сираннер тұңмұту, ол тұңмұт ұты иә таққан бұл тұңны тұғыдар. Уын уллу бас. Эти тох уты улана кумага растан эти маңхаян калар. О маңхайдана образование урар тох кремин брасто хамсклар батох полы ценны хамсклар обработкалар кумахтарына. Үйсулын лагыргы сылжар геологиянын терехергер Сашан Тонап учуна дирекет төрөлөн саңа тугу бел битин букурду кепсир. У температура тен температура тен кислый бервекелятелер температура тетю экрадыстетелер. Он бу Бухиранына барыта ұу дейтілер. Тоңуычан лағыр үз сылттан бәттік паследам Ричарда Маакаден бірайегінің бүлі тұқыланларын үйерете чинчие сылджыр. Бүйгі үйерінен қаламы тұрғыр, оны өйденді көр бөппіт, атақ бұтан нүгір тұқ бардын. Оны тақ бұл тәпсі хаджар құлы бұрасыр біліттен бүйгі ұлақанның үшіне дағыны арайыларын ұрық бұтын сәбәбі. Бұйыл 17 сылын өлелер, Тоңуычан лағыр аны бүкіндерге Ирақ аяңы тұрынан марқар үйінен өлеуін ұлуғын территория тігірте еқтәк. Евгения Бірақап, Александр Адамап, Сақа телевизионеті, Юхә Бүлі.